Таштып аймаандағы Чоғархы Хурлуғас аалда сағамғы туста пис азыра аймах чон чуртапча. Прай 55 чуртағҷы саналча. Ол санда 12 олған. Пӱӱнгі кӱнде мында олар удур-тӧдір пілізіп, пір чӧпнең тудынарға кӱстенчелер. Кӧп чыл чуртап салған кізілер халбады даа. Полған на сӧбіре аалның тилізіне улуғ нимес хозым итче. Пастап мындағы чуртағҷылар олғаннарға алынҷа ачых идіп алғаннар. Оларға пеер кирек-тиріглер аларға Индіркі Сирдегі аал чӧбі 50 000 ахча пирген. Анаң 2013 чылда кізілер пірігіп, чон тынанҷаң кін пӱдіріп алғаннар. Амды мында улуғ-кічіглер чыылызып, аймах иирлер иртірчелер, ӱлӱкӱннерге тимненчелер. 2016 чылда Индіркі Сирдегі аал чӧбі Чоғархы Хурлуғастағы культура кінін читіре пӱдірібізерге иң артых муниципальнай пӱдіс марығда 400 000 ахчалығ сыйыхха турысхан. Ол ахчаа пу тураның тастын прай иптебіскеннер. Ідӧк пеер кӧг аппаратуразы паза хол узынаң итчең тоғыстарға кирек-тиріглер алыл парғаннар. Наа аал кӧместең киліпчеткенін харахха тасталчатхан наа туралар киречілепчелер. Пу аалда аймах чирлердең килген кізілер чуртапча. Полған ла пос холынаң ниме-де чайап полча. Пӱӱнгі кӱнде пу аалда ікі ле сӧбіре малнаң айғасча. Олар інек мал паза аттар тутчалар. Пасхазы тізең пӱдірігнең айғасчалар паза чир тамаа одыртып, анаң парыс алчалар. Орындағы чон ідӧк аалда Илбек Ада чаада чат халған матырларға пос оңдайлы чазалған хумартхы тас турғызып алған. Итсе, анда мыннаң сыххан матырларның аттары пазылбаан. Оларны пілчеткен кізілер мында чоғыл. Пу наада чуртағҷылар аал ӱлӱкӱнін пайрам кибірли иртіріп алғаннар. Орындағы чон мыннаң аар ідӧк культура туразына читіп аларға пӧгінче.